Хьайга тешам беллачу хенахь, и тешам ахь лар ца бара. Мел ю вайна юкъахь иза? Ма кӀеззиг ду вай тешам ларбеш. Тахана хьоьхтеш ас цхьа хӀума дича, я хьоьхтеш ас цхьа хӀума дийцча, кхана Ӏуьйранна и даьржина карадо хьуна. Хьоьхтеш ас цхьа хӀума вовшах тоьхча, кхана Ӏуьйранна цо шен дош кхочуш ца дина, шалхо йина карайо хьуна. Тешам ма бакъвеш волу бусалба стагехь бина хир дац. Тешам боцуш верриг а иза цӀеначу ийманах охьавоьжна ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тешаме долчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала динчу къамелан дай дойла вай. Йина хила йолуш йолу чӀагӀонаш кхочуш ечарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.